Kayda başlamadan şöyle bir şey yapalım mı? Hani o gün ben sana diyordum ya, şu imam yapabilir misin? Hadi yap lan. Ha, hatırladım. Yap lan. He? Güveniyorum kendine. Olma, kayıtlar var ha. Sonra yayınlarız. Deneyelim. Deneyelim. Şey yapalım hatta bak. Dur ben sana söyleyeyim. Yap Mahir el-Mukhali değil mi? Ha. Evet. Mahir el-Muakli galiba. Muakli. Aynen. Mesela yap Mahir'den başlayalım hatta. Belki yayınlarız. Tamam. O zaman hepimizin bildiği bir yer olsun böyle. Tamam. Huvallahu değil olur mu mesela? Olur. Huvallahüllezî la ilahe illâhu alimul gaybi veşşehâde huverrahmanurrahîm. Huvallahüllezî la ilahe illâhu el-melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul azîzul cebbarul mutekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahul khâlikul bâri'ul musavviru lehul esmâ'ul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fissemâvâti vel ardı ve huvel azîzul hakîm. Sonra. Dur bakayım. Zor bir şey söyleyeyim mi? Zor. Hadi. Dur bakayım. Ne var? Abdülsamet Abdülbasit. Anladım. Yapabilir misin abi ya? Yani olmasın hani böyle demo versiyonu gibi olur. Hadi bakalım. Deneyeyim o zaman. Besmele'den başlayayım. Bu sefer bayağı zor. Nefesi şişirmen lazım abi. Bismillahirrahmanirrahim. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَىٰ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ. Osman hocam elhamdülillah. Dur ya bunlar kolay demek ki birader. Zor var mı hiç biliyor musunuz? Enes Ebu Burak. Kasım'ı He? Enes Burak. Ahmet Enes Burak. O da demiştim ya sana. Enes Burak. Hatırlıyor musun? Enes Burak. Ha şu galiba Cezayirli olan. He. Genç. Onun meşhur bir namaz kıldırdığı video vardı. Orada ilk ayet. söylüyordu. Bir de devam İsra suresi var zaten. Ya İsra suresinden bir aynen. Bir deneyeyim bak. İnne hâzel Kur'ân yehdî lilletî hiye akvam ve yubeshşirul mu'minîn ellezîne ya'melûnes sâlihât ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Tabi o vers kıraatına göre okuyor. Bazı Hocam bana yine karşı deme işte biz şimdi. bazı farklılıklar var. Tabii Evet. bizim Ne var? Sudeys var. Ooo, Sudeys yapabiliyor ya. Tamam Sudeys hocamızdan değil. Ama onun Fatiha'sı meşhur. Fatiha'yı yapalım. Fatiha'da. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yarın da yormadı ya. Osman abi kendinden yap bir tane. Şimdi yani ama böyle şey oluyor böyle. En yukarıya çıkarsın böyle ses kulakları şey olur. Uçur bizi hocam. Ya
وأرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا